Bupha tei bwslano degar surwi kwlangwi jaga phalmani 11 lakh 50,000 rang segwi twlangkha sikokrok. Patimungni yagulo twlangjakha borokno Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Patimung Bishalgarh thanani Gokulnagar Asnamatha amchaio. Sikok dakait tei lutpat khlainairokni bokhorok chakha Bishalgarh. Sal kwthang kwthangno bupha tei bwslano degar surwi kwlangwi jaga phalmani 11 lakh 50,000 rang segwi twlangkha sikokrok. Patimungni yagulo twlangjakha borokno Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Patimung Bishalgarh thanani Gokulnagar Asnamatha amchaio. Patimungno kitingwi Bishalgarh amchaio nukjakha uphla kaphla, koktwma mankhaino amchaio thangwi soikha police. Koktwmao saimankha tang salo jaga thai phalmani rang tubui nogo kiphilwi tongmani Motinagar amchaini Harish Miya tei bwsla Sagar Miya. Phiyaba Gokulnagar Asnamatha amchaio soi kheno lama kasui borokno degar surkha khoroktham bororok. Aboni yagulo borokni yakni 11 lakh 50,000 rang segwi kharwi thangbaikha sikokrok. আজকে আমরা স্যার গেছিলাম বিশালগড়, বিশালগড় আইটেম ছিলাম। এই আপনার বুয়ামাথাতে ঢুকছি, জায়গার নাম কি করতে পারি না, তো একটা রোড আছিল আর কি, ভাঙ্গা রোড। উঠতেছিলাম, ভাই শ্বশুর বাড়ি থেকে টাকা বেচে টাকা আনছি, আমি বিদেশ যাবো নাকি ইউরোপের লেগে। কত টাকা? 11.5 লাখ টাকা। হ্যাঁ। তো এই আপনার মাঝে তারা জঙ্গল থেকে তিনজন বাইরে এসে ছুরি দিয়ে হামলা করছে, আমরা হামলা করে ছিনতাই করে সব টাকা নিয়ে গেছে। তো কয়জনের উপর হামলা করছে? এই তিনজন। নাম কি? নাম তেমনি চিনি না। যারা হামলা করছে তারা চিনো না? না, না। তোমার উপর হামলা করছে, আর কার উপর হামলা করছে? বাবার উপরে, ওই বাবা ওইদিকে। নাম কি? হারেজ মিয়া। বাড়ি কোনখানে? ফুলতলি মতিনগর, 98 গেটের ভিতরে। আর তোমার নাম? সাগর মিয়া। Koktwma mankhaino amchaio thangwi soikha Bishalgarh thanani police. Samung sitra khlainairokno romnani bagwi habao ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang.